Cold. All right. Finnst það ekki? Er ég gamer? Djamma þú eða? Já, ég er gamer. Starta á plattforminu, Anna. Hætt. Hvað þú startið þetta á plattforminu? Nei, what? Þegið. Guð. Hvað, þið eru svolítið sniðið? Þið eru svolítið sniðið að gera notu svona forrið. Annars, hey, what's up, bro? Þú spila Minecraft saman. Afsakaðu vesinni í Stefáni. Hérna, hvernig tek ég þetta dót af? F1. F1. En málið er, ef ég ít á F1, þá hverfa hendurna mína. Aftur F1. Þá kemur þetta aftur. Þannig að við erum í vesinni, sko. Nei. Þarftu hendur þetta? Þarf ég hendur þetta? Press F for help, press debug pie. Shift. Chat, ég gerði alltaf mikið að speedum. Ég gerði alltaf margar. Úps. Ég spilaði ógeðslega mikið Minecraft í den. Og hérna, nýju uppdatein eru bara, ég er hooked again, sko. Eða þú bara háður Minecraft? Eða þú veist, ekki háður. Meina vel sem eins marga. Ég er háður Pokémon. Elskar líka þín, ég elska kærastinuna meira. En hérna, takk fyrir að elska mig. Ég hef ekki búið til farm, þú byrja að rækta bara, eins og svona fólk gerir þeir í den. Breaking Bad feelingur. Hérna, Stefán, þú ert að hætta að droppa draslinn. Þú ert að hakka, Stefán. Danni er að stríða mér. Stefán, þú ert að hakka. Það er fyrir að stríða mér. Stefán er hakker, sko. Ég er gellan í kælurnum í Hagkaup. Já, hæ. Nei, ég er með þetta. Shalom, sjá varum aðlega, hýbræður. Hvernig getur ykkur saknað Fortnite? Hvernig er það hægt? Það er ekki búið að líða nógu mikil tími til þess að mynda eitthvað söknuð við hann ofspilaða leik. Hæ, verð ég alltaf að vera komið í Minecraft. Við erum að reyna að byggja kastala, en ég er með ADHD, þannig að ég get ekki byggt hann. En núna ætlum við að fara aftur á staðinn sem við vorum að áðan. Ég vil við tvo vesen og síðan kannski tökum við snúning á eftir við strákanir. Aðeins að kippið þið. Jú, ég ætla að byggja hörpuna, sko. Þannig að gerum hörp, já, í creative mode. Já. Gerum það er sniðugt. Það er mjög góð hugmynd. Wow! Hvað er að gera? Þetta var spooky. Hvað er stelpur þetta tala við hér? Podcastið þitt. Já, takk. Æsir góð podcastið maður. Podcastið þetta tala mitt, ekki þitt. Þetta er ekki örugglega að tala um mitt podcast. Sælir guys. Þetta er hérna, Bubbi Biggi sem er nakin. Ég laga þess að lækki í króla. Stundum er hann svolítið hávær. Við erum að gera hörpuna, vinnur. Ert þú ekki með, þú veist, memóið hérna? Þú þarft ekki að vera með. Ef þú fílar ekki hörpuna, þá þarft ekki að vera með. Púnti pæ. Ok, þetta er húsið mitt, þetta er harpan í húsið mitt og hérna Hörpunni? Já. Ég er bara veit hvernig harpan er, ég er menntaður ungur maður. Ég er umboðsmaður áttunar. Ég á heiðurinn á Sonju Valdín. Ég mætti við þetta að Matti er sem mennskar kóngurinn. Já, fucking vel gert, sko, hann er að gera gatsverk á það. Getur gaurinn kikkað þessum Star Trekur? Ég nenni þess ekki. Það er fyrir mér. Já. Ertu ekki diskað maður? Nei. Ég á enga vini. Þannig að Bana! Ekki bana! Tæ. Þannig að nefnilega ég er að taka þessu ógist alvarlega og mér langar ekki í eitthvað svona bull, sko. Ég var bara klagan, það var bara eina sem ég er að gera. Þannig að gaur hann að Star Trek gaurinn hann. Það var bara að kasta mig snjóboltum. Það er eiginlega bara hljóðið aðalega hljóðið sem fór í taugarnar á mér. Þetta er Minecraft. Ég veit. Hvernig getur verið að leiðast til að ég er að byggja hörpuna hérna á livestream? Er þetta ekki content fyrir þig? Er ég leiðilegur eða? Finnst þér ég leiðilegur eða? Hann er nakinn. Síðan eru, hérna eru við sko með djamið fram. Hvað salur þetta? Ég veit ekki, þetta er Silfurberg eða eitthvað. Ég er mjög ánægð með hérna verkdagsinn, sko. Hérna, hefði ekki getað eitt kvöldin mínu í betri hlut, sko. En ég meina, svona er þetta, það er nú ekki oft sem að það er búið að kleyma þetta en allt sem að. Þetta er geggjastur, sko. Þetta var slappið.
Já, efa, já, endilega spilið með okkur hardcore. Þú veist, ef þið eru í Minecraft líka, það er svona stemming. Ég hef kveiti, góði, þið getur, nei. Svo að, þú veist, á meðan við erum í hardcore, það er mikið okkur á, þú veist, í nekkur og öðrum. Já. Já, góði, ekki tíðum mér. Nei. Hvar ert þú? Ok. Æ. Niðan er að base. Ok, ok, hvar ert þú? Hjá mér? Ertu hjá þér bara? Ég er hjá dýrunum, sko. Býrðu því í Árbænum góði? Nei, ég býr ekki í Árbænum. Með hvað stein? Hvað áttu heima? Það er bara mitt að vita og ekkert að komast aða, sko. Þú er ekki takk í dugulegi þegar fólk fyrir hennan pakkar. Ertu tilbúin í kjúklingana? Let's go. Það laga það til mér. Öllum er skýt sama um þessa fjúklinga, sko. Nei, þú er það bönnir það. Já, það er komin að halda til mér. Hvernig búið til grindir? Já, ég veit alveg hvernig búið til grindir, bara skýtur. Ég er komið grindverk, nefnir grindverkingur, ekki svona grindverk. Ég er að loka þér til þetta slap. Grind, verður að vera grindverk? Ég er með grindverk. Já, ah, ok. Ingur er inn með. Þetta reyna að deyja það. Nei, ég er góð. Ég er góð málum með. Nei, ég er ekki að því. Það er sopn, já, ok. Já, takk fyrir kjalla fyrir að horfa á þetta livestreams. Við erum, ég heiti Ingólfur, það er... Já, ég heiti Stefán, já. Og við vorum að spila Minecraft. Like þetta video, kommenta. Og go subscribe. Followðu mig á Instagram, Twitch, Ghostbusters og Þalóttar og Grín. Hvað streams? Ó, hvað er þreytur? Hvað þú mér slik? Ice cold.